Зынаргъ телекӕсджытӕн паддзахадон телеканалы эфир информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕнӕхъусдард не сты. Сахъатджынтӕн ӕххуыс кӕныны программӕ дарддӕр реализацигонд цӕуы. Иу миллиард ӕмӕ 11 милуан сомы бацыд паддзахады бюджетмӕ. Хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты комитеты сӕрдар хыгъд радта президентӕн. Цхинвалы централон уынгтӕй сӕ иу хӕссӕн Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины ном. Ацы фарст скъуыддзаггонд ӕрцыд иумиагӕй. Дарддӕр ӕххӕст цӕуы сахъатджын адӕмы коляскӕтӕ ӕмӕ кӕлӕтджынтӕ сифтонг кӕныны программӕ. Президент Бибылты Анатоли та радон хатт баххуыс кодта йӕ уӕнгтӕ хибар кӕмӕн не сты, ахӕмтӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕрзаудӕн фонд Аланийы иудзинады фӕрӕзтӕй ӕлхӕд ӕрцыдысты коляскӕтӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Дыууын ӕртӕаздзыд Бекъойты Ренат арӕх нӕ вӕййы уынджы. Ӕхсӕзӕм къласы ма куы ахуыр кодта, уӕд фӕрынчын. Риссын райдыдтой йӕ ӕрхджытӕ, ӕмӕ йӕ къӕхтыл бынтондӕр нал слӕууыд. Нӕузӕххонты уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цыппӕрӕм уӕладзыгӕй ӕвзонг лӕппу ӕрхизы ӕрмӕстдӕр йӕ мады ӕххуысӕй, ӕмӕ уый дӕр кӕддӕр иу хатт. Ныр президенты ӕххуысы руаджы Ренатӕн змӕлынӕн фӕзынд ног фӕрӕз ӕмӕ йыл базыдта уайтагъд. Багаты Тамара йӕ царды фылдӕр хай ӕрвиты сынтӕджы. Ӕнӕ искӕй ӕххуысӕй ӕддӕмӕ рахизын ӕмӕ сыгъдӕг уӕлдӕфӕй сулӕфын сылгоймагӕн йӕ бон нӕу. Президент Бибылты Анатолий сылгоймагӕн балӕвар кодта коляскӕ. Ныр Багаты Тамарайы чызг уый арӕхдӕр кӕндзӕн ӕддӕмӕ. Тедеты Гивийӕн дӕр ныр бирӕ азты дӕргъы Ӕнӕ сахъатджын коляскӕ йӕ бон нӕу цӕуын. Гафезы уынгыл цыд йӕ зӕронд коляскӕйы фӕрцы. Скъӕрдта йӕ къухӕй. Ныр ын паддзахады сӕргълӕууӕг балӕвар кодта коляскӕ пультимӕ. Тедеты Гивийы ныхӕстӕм гӕсгӕ йын ныр бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕн уынгмӕ цӕуын. Ноджы ма районы алфӕмбылай арӕзтад дӕр кӕронмӕ кӕй фӕхӕццӕ кӕны, уымӕ гӕсгӕ. Фӕндаг хӕрзӕбӕх. Рохсон ӕфсатыры мӕ изӕр ӕфсагъотна кусӕн. Иу коляскӕ ма райста Колыты Аксойы уынджы цӕрӕг Геннадий Вовк. Уымӕн фарон скодтой операци ӕмӕ йын алыг кодтой йӕ къах. Абон ма горӕт Цхинвал, Знауыры ӕмӕ Галуанты хъӕуы цӕрджытӕй ӕртӕйӕн ратдзысты сахъатджынты коляскӕтӕ. Медицинон ӕххуысы фӕлгӕтты сахъатджынтӕн радтӕуыд 30 къӕлӕтджыны бӕрц. Ныридӕгӕн ахӕм рынчын адӕмӕй цы куырдиӕттӕ уыд, уыдон ӕххӕст ӕрцыдысты. Се ппӕтӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыдысты коляскӕтӕ. Уыдон ӕлхӕд ӕрцыдысты хӕрзаудӕн фонд Иугонд Аланийы фӕрӕзтӕй. Йӕ аразӕг у Бибылты Анатоли. Тедеты Роза Бететы Алим информацион рауагъд абон. Хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты комитеты сӕргълӕууӕг хыгъд радта президент Бибылты Анатолийӕн. Банысангонд ӕрцыд, паддзахады бюджет ацӕугӕ азимӕ абаргӕ кӕй фӕфылдӕр. Фембӕлды рӕстӕджы ма комитеты сӕргълӕууӕг цы проблемӕтыл ӕрдзырдта, уый фӕдыл у бӕстондӕрӕй науӕдзхӕссӕг губостагондӕй бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Республикӕ Хуссар Ирыстоны бюджет ацӕуы ӕрмӕст фиддонтӕй фӕфылдӕр 753 миллион сомы. Иумиагӕй сисгӕ афӕдзы дӕргъы бюджетмӕ ӕрбацыд иу миллиард ӕмӕ 11 милуан сомы. Хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты комитеты сӕргълӕууӕг Коцты Вадим йӕ хыгъды лӕмбынӕг ӕрдзырдта сӕ куысты фӕдыл, зӕгъгӕ, ӕфтиӕгтӕ бюджетмӕ хаст цӕуынц алы хуызы фиддонтӕй дӕр. По сравнению с прошлым годом, то за аналогичный период прошлого года общие поступления составили 711 миллионов рублей. Что, соответственно, типа, текущие платежи на этот год были больше на 40 миллионов рублей. Прогноз на конец этого года 730 миллионов рублей. Хыгъдон рӕстӕгмӕ НДС ома аргъмӕ цы хъалон бафтауынц, уый уыд 196 миллион сомы. Фароны периодмӕ абаргӕйӕ ам ис чысыл къаддӕр ӕфтиӕгтӕ. Есть некоторое снижение по сравнению с прошлым годом, но я думаю, что к концу текущего года те плательщики, которые не доплатили свои налоги, они все-таки перечислят налоги в бюджет. Паддзахадон бюджетмӕ ма ӕфтиӕгтӕ хаст цӕуынц физикон цӕсгӕмттӕй. Ардӕм хауынц нӕ республикӕйы территорийыл цы организацитӕ ӕмӕ хӕдзарадон субъекттӕ кусынц, уыдон. Сӕ иумиаг ӕфтиаг у 283 милуан ӕмӕ 400 мин сомы. Фароны азимӕ абаргӕйӕ уый у 260 милуан сомы фылдӕр. Коцты Вадим уӕлдай хъусдард аздӕхта фӕсарӕйнаг ӕмбӕстӕгтӕй нӕ республикӕйы территорийыл чи цӕры, уыдон тыххӕй цы ногдзинӕдтӕ арӕзт ӕрцыд, уыдонмӕ. Общий объем налогов с них составил уже 3,5 миллиарда рублей. Это за 4-5 месяцев, которые начали их администрировать. И хочется здесь отметить совместную работу, которая была проведена это и с миграционной службой, и с Комитетом государственной безопасности. Благодаря вот совместной работе и общему улучшению администрирования удалось добиться увеличения доходов. Президент Коцты Вадимӕн бахӕс кодта, цӕмӕй йӕ хъус лӕмбынӕг аздаха льготон категорийы адӕммӕ. Допустим, возьмем тех же пенсионеров в Министерство обороны Республики Южная Осетия, где как раз у нас есть обязательства, надо все сделать, чтобы совместно с Министерством финансов обговорить, чтобы мы все-таки свои обязательства государства выполнили. Я знаю, что вы на себя взяли дополнительные обязательства, опять же, по тем, скажем так, проблемным вопросам, которые у нас есть до конца года. Я благодарен, конечно, вам, как руководителю, и благодарен сотрудникам нашей налоговой службы за такое отношение, принципиальное отношение. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, комитеты куысты ӕвӕрццаг тенденцитӕ кӕй ис, уый. Не уверен, что в следующие годы работы или в следующем году вам удастся увеличить еще налоги. Внимание надо уделить, конечно же, тем организациям, которые у нас работают, тем новым организациям, которые у нас работают, даже тем, которые здесь работают по инвестиционной программе. Динамика хорошая, и я думаю, что нам еще больше удастся сделать совместно. Спасибо вам большое. Кӕронбӕттӕны президент ӕмӕ комитеты сӕргълӕууӕг ӕрхастысты ноджы къорд фарстытӕм. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин. Ӕххӕст ыл кӕны 67 азы. Путинӕн бирӕ ӕнтысы аразын йӕ райгуырӕн бӕстӕ Стыр Уӕрӕсейы хӕрзиуӕгӕн. Егъау у йӕ хайбавӕрд Хуссар Ирыстоны паддзахады сырӕзт ӕмӕ дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ сфидар кӕныны хъуыддаджы дӕр. Бӕстондӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕйы репортаж. Махӕн ис иумиаг нысан, фӕнды нӕ, цӕмӕй Уӕрӕсе уа сӕрибар, дидинкалгӕ, хъӕздыг, тыхджын цивилон паддзахад, ахӕм бӕстӕ, йӕ цӕрджытӕ сӕрбӕрзонд кӕмӕй уой ӕмӕ дунейы уа нымад бӕстӕ. Ацы ныхӕстӕ Владимир Путин загъта 2016 азы марты Уӕрӕсейы Федерацийы президенты бынатмӕ ӕвзӕрст куы рцыд, уӕд. Владимир Путины рӕстӕджы ӕрцыд масштабон ивындзинӕдтӕ куыд мидӕггагон, афтӕ ӕддагон политикӕйы дӕр. Ӕппӕт дунейы дӕр нымад ӕрцыд тыхджын лидерӕй. Ныгуылӕн бӕстӕтӕ цӕттӕ нӕ уыдысты ахӕм политикон курсмӕ ӕмӕ тыхджын политикӕмӕ, ӕмӕ не нхъӕлмӕ кастысты, Уӕрӕсе Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад кӕд банымайдзӕн, уымӕ. Уый сын уыдис ӕнӕнхъӕлӕджы хабар. Ӕнхъӕлдтой, Хуссар Ирыстоны ныхмӕ Гуырдзыстон тыхӕй куы спайда кӕна, уый кӕй баззайдзӕн ӕнӕфхӕрд ӕмӕ ӕнӕныхкъуырдӕй. Абон Хуссар Ирыстоны адӕм хорз зонынц, цавӕр зындзинӕдты сӕрты рахызт Уӕрӕсе, цӕмӕй нын банымадтаид нӕ хӕдбардзинад, фӕлӕ уый хыгъд уыд иунӕг ӕмӕ раст хъуыды. Самый близкий и честный человек. Он был на Олимпиаде в Пекине, оставил Пекине. Когда вот эти действия были, он приехал и помог Южной Осетии. Если бы не Путин, тогда бы нас не было сегодня. Поздравляю, пускай 100 лет живет. Дай Бог ему здоровья. Я ему желаю долгих лет жизни, такой энергичной, плодотворной и на благо и России, и на благо Осетии. И я бы хотела, чтобы его президентский срок длился долго-долго. Ныр дӕр Уӕрӕсейы Федерацийы ныхмӕ цӕуы информацион хӕст. Ӕртхъирӕнтӕ, санкцитӕ, сӕ нысан у йӕ экономикӕйы ныппырх кӕнын. Архайынц алыхуызон методтӕй, цӕмӕйдӕриддӕр Путинӕн фехалой йӕ ӕууӕнк. Хуссар Ирыстоны размӕцыды хъуыддаджы къахдзӕфтӕ алы хатт дӕр ӕрцӕуынц критикӕгонд. Фӕлӕ Хуссар Ирыстоны ӕрдӕм Уӕрӕсейы Федерацийы хъуыды нӕ ивы. 11 азы Уӕрӕсе ис Владимир Путины къухдариуӕгады бын, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕм хорз ӕмбарынц, Уӕрӕсейы Федераци нын цы алыварсон ӕмӕ иудадзыг ӕххуыс кӕны, уый. Путины тыххӕй бирӕ цыдӕртӕ гӕнӕн зӕгъӕм. Уымӕн ӕмӕ уый фӕрцы абон Южный Осетия къахыл лӕууӕм, ӕмӕ аиварсыстӕм мӕлӕт иуылдӕр зӕгъӕн. Именно ӕз мӕхӕдӕг куртарон исгӕбедженистӕн, фӕлӕ уӕддӕр мӕ къухыл слӕууыдтӕн. Пенсиятӕ дзӕбӕх мызд фӕлӕ йӕ сӕраппонд бирӕ ноджы бирӕ фӕсӕрӕд, бирӕ азтӕ та мӕ уый фӕрцы ноджы хуыздӕр сӕрӕд. Хайфарсы стамина отида назуна секрет на Путин все баххуыс кодта Ирыстонӕн. Отида на моха райгунду. Так что видно куна ой твиддар ма Медведев да кун казовон. И ната да фара ну особенно Путин. Ман мохотегам نشست بوردیم ما یو فشار 50 خافل در فشارت مشه ولی خیسوت. 20 азы Уӕрӕсейы президент Владимир Путин баныфсӕвӕрдта, Уӕрӕсе кӕй хъахъхъӕндзӕн Хуссар Ирыстоны арӕнтӕ ӕмӕ абоны бон дӕр йӕ ныхӕстӕ сты сӕ тыхы ӕмӕ сӕ нысан нӕ сафынц. Хуссар Ирыстоны инфраструктурӕйы райрӕзт ӕмӕ экономикӕйы размӕцыд, дыууӕ бӕстӕты хсӕн алы фадыджы дӕр ахастытӕ сфидар кӕнын, сӕйраджыдӕр баст сты Уӕрӕсейы Федерациимӕ. Уый фӕрцы махӕн нӕ бон у абон фидарӕй зӕгъын, нӕ сомбон кӕй уыдзӕн ноджы рӕсугъддӕр. Гобозты Агуындӕ, Гасситы Арсен, Коцты Александр, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатолий арфӕ ракодта Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕ дзырдӕуы. Уӕрӕсейы президенты бынаты ӕмӕ ма ӕндӕр бӕрнон бынӕтты кусгӕйӕ дӕуӕн ис ӕнӕкъӕм авторитет куыд дин бӕстӕгты, афтӕ ӕппӕт дунеон аренӕйы. Уӕрӕсейы ӕндидзынады процесстӕ бӕттынц дӕ номимӕ, де стыр фӕстиуӕгджын архайдимӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ахастытӕн стыр аргъ кӕнгӕ мӕн банысан кӕнын фӕнды нӕ бӕстӕты райрӕзт ӕмӕ алыварсон ӕмгуыстадмӕ де стыр хайбавӕрд. Ныфс мӕ ис, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕн традицион ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ дарддӕр дӕр кӕй кӕндзысты арфдӕр ӕмӕ дыууӕ ӕфсымӕрон бӕстӕты хӕрзӕгӕн цӕудзысты размӕ. Нырӕй фӕстӕмӕ Мӕскуыйы уынгхӕссӕн Уӕрӕсейы президент Владимир Путины ном. Ахӕм лӕвар сарӕзта Хуссар Ирыстон Уӕрӕсейы Федерацийы президентӕн йӕ райгуырӕн бонмӕ. Ацы стыр политикӕн егъау сты йӕ лӕггӕдтӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы раз, ӕмӕ ирон адӕм дӕр уарзынц йӕ фидар ӕмӕ раст рахӕсгӕ фӕндӕтты тыххӕй. Ӕввахс рӕстӕджы Мӕскуыйы уынгыл ивд ӕрцӕудзысты хӕдзӕрттыл ӕмӕ хицауады уагдӕттыл конд адресон фӕйнӕджытӕ. Нырӕй фӕстӕмӕ горӕт Цхинвалы сӕйраг уынгтӕй сӕ иу, Мӕскуыйы уынг, хӕсдзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины ном. Ахӕм хъуыды рахастӕуыд уынгты нӕмттӕ ивыны сӕрмагонд къамисы фӕндонмӕ гӕсгӕ. Уынаффӕ ӕрцыд горӕт Цхинвалы администрацийы интеллигенцийы ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕртты хайадистӕй. Нами принято решение переименовать одну из центральных улиц Московская. Она названа в честь президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Владимир Путины хайбавӕрды гӕрон у, йӕ раст рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй 95 процентӕй фылдӕр райстой Уӕрӕсейы ӕмбӕстагдзинад. Банысан ма кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Уӕрӕсе кӕй нӕ ныууагъта иунӕгӕй йӕ ӕмбӕстӕгты сӕ зын сахаты. Хуссар Ирыстон иудадзыгдӕр ис Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххуысы бын. Уымӕн ӕвдисӕн сты дӕсгай бафыстгонд ӕхсӕнхицауадон бадзырдтӕ. 11 азы дӕргъы социалон-экономикон фӕдыздӕхӕны реализаци ӕрцыдысты бирӕ проекттӕ ӕмӕ стыр ахъаз фесты нӕ республикӕйы размӕцыдӕн. Учитывая ту помощь, которую он оказывает нашему народу и в целом республике, мы считаем, что одна из красивейших улиц должна быть названа в его честь. Советон дуджы Мӕскуыйы уынг нымад цыд иууыл рӕсугъддӕр уынгтӕй сӕ иуыл, ӕмӕ абон горӕты къухдариуӕгад аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй та ногӕй ацы уынг суа раздӕрау аив. Сыгъд универмаджы бынаты фӕзындзӕн ног сквер фонтанимӕ, дидинӕгдон, срӕсугъд ма кӕндзысты декоративон зайӕгойтӕй. Хӕдзӕрттӕ ӕмӕ хицауадон уагдӕттыл кусынц, цӕмӕй сын сӕ ӕддаг хуыз срӕсугъд кӕной. Коцты Алан ныфс бавӕрдта, Путины уынджы ӕддаг бакаст ӕхцондзинад кӕй хӕсдзӕн куыд горӕты цӕрджытӕн, афтӕ ма столицӕйы уазджытӕн дӕр. Тедеты Роза, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Знауыры районы администрацийӕ нысангонд ӕрцыд ног сӕргълӕууӕг. Паддзахады сӕргълӕууӕг ын арфӕйы ныхӕстимӕ загъта, стыр ныфс дзы кӕй ӕвӕры районы проблемӕтӕ скъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Президенты бардзырдмӕ гӕсгӕ Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй нысангонд ӕрцыд Хуыбиаты Сослан. Президент раарфӕ кодта ӕмӕ йын загъта, цӕмӕй йӕ ног куысты бынаты бантыса бирӕ саразын. Абон ӕз райстон уынаффӕ, сӕмӕ снысан кӕнӕм Знауыры районы администрацийы хистӕрӕй. Ӕмӕ дын мӕ хъуыды дӕр бамбарын кӕнджын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Зонын ӕмӕ фӕкуыста иу паддзахадон ӕдасдзинады къорды хистӕрӕй. Зоныс адӕмы проблемӕтӕ, зоныс Знауыры сӕ куыст, нӕ сархайд хъӕуы, цӕмӕй адӕмӕн ӕххуыс уа, цӕмӕй район размӕ цӕуа ӕмӕ цӕмӕй адӕмы уӕнг администрацимӕ ноджы фӕхуыздӕр кӕнӕм, фӕтынгдӕр кӕнӕм, фӕуӕлдӕр кӕнӕм, уый тыххӕй. Дӕ ӕнувыд куыст дын зонын, дӕ хӕс дын зонын, дӕ патриотизм зонын ӕмӕ иу уысм дӕр гуырысхоздзинад нӕй, дӕ хӕсимӕ кӕй хӕсгӕнджын, дӕ хӕстӕ кӕй хӕсгӕнджын ӕмӕ уыцы хӕстӕ хӕсгӕ мидӕг адӕмӕн сӕ сырх хуыздӕр кӕй кӕнджын, уый тыххӕй. Хуыбиаты Сослан райгуырд 1971 азы горӕт Цхинвалы. 1990 азы ахуыр кӕнынмӕ бацыд Гуры паддзахадон аграрон институтмӕ. 1996 азы та каст фӕцис Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты информатикӕйы факультет. 1990 азӕй 2010 азмӕ куыста паддзахадон ӕдасдзинады, афтӕ ма бирӕ бӕрнон бынӕтты. Уыдон нымӕцы Знауыры районы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты сӕргълӕууӕгӕй дӕр. 2010 азы ноябры мӕйӕ та уыд президент администрацийы мидӕггагон политикӕйы управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг. 2010 азы ӕвдӕм октябры нысангонд ӕрцыд Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй. Исын бинонтӕ хъомыл кӕны ӕртӕ сывӕллоны. Президент Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, Знауыры районы нырма дӕр кӕй ис бирӕ аскъуыддзагкӕнинаг фарстытӕ ӕмӕ районы ног сӕргълӕууӕг хъуамӕ сараза ӕппӕт дӕр, цӕмӕй сӕ гӕнӕнуӕвгӕ скъуыддзаг кӕна. Ӕмӕ цыдӕриддӕр службӕтӕ ис, ӕппӕты сӕйрагдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ЖКХ, кӕм хъӕуы ӕрӕвӕрӕн фӕтк ӕмӕ дзы куыст самал кӕнын хъӕуы, бӕлӕгътӕ уыцы хӕсимӕ ды фӕтыхы уыджынӕ, уыцы хӕс сыххӕст кӕнджынӕ ӕмӕ ма ноджы цыдӕриддӕр ис къордтӕ, куысты уӕнгтӕ, ӕвзаг куыстуӕттӕ дӕр, ӕвзаг куысты хабӕрттӕ дӕр Скӕнджыны ӕндӕр фӕзуатмӕ сӕ скӕнджыны хуыздӕр райдайджысты кусын ӕмӕ хуыздӕр сӕ хъус райдайджысты адӕмы хорздзинады куысты охыл райдайджысты хъуыды кӕнын ӕмӕ кусын. Хуыбиаты Сослан бузныг загъта президентӕн ахӕм стыр ӕууӕнкыл кӕй бафтыдта ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, тырндзӕн, цӕмӕй паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ӕууӕнчы аккаг уа. Бузныг мӕ фӕнды, уыйас хӕстӕ мыл кӕй ӕвӕрут, мӕ саразджын алчидӕр, цӕмӕй уыцы хӕстӕ сыххӕст кӕнӕм ӕмӕ положительный воздействие саказывать кӕнӕм знагъуанӕн хуыздӕрдӕм. Бузныг. Сом райсом Знауыры районы ног хицау ӕрӕвналдзӕн йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Цы та йын бантыса, уымӕн та ӕвдисӕн уыдзыстӕм нӕхӕдӕг. Четкъоты Регина, Коцты Аида, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон. Ӕхсӕзӕм октябры нӕ республикӕйы уыд тӕрккъӕвда ихимӕ. Бӕстыхӕйттӕ нӕ бахъыгдард сты, фӕлӕ стыр зиӕнттӕ бакодта дыргъдӕттӕн, уӕлдайдӕр та сӕнӕфсирӕн. Нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена бӕрӕг кодта, иууыл тынгдӕр кӕм уарыд, уыцы хъӕутӕ. Дысон изӕры тыхдымгӕ тӕрккъӕвда ӕмӕ ихуард бахъыгдардтой Цхинвалы районы хъӕутӕй ӕртӕйы Рустау, Арцеу ӕмӕ Бихъары. Арцеуы хъӕуы цӕрджытӕй их базиан кодта цалдӕр хӕдтулгӕйӕн. Афтӕ ма бахъыгдардта цы фермерон хӕдзарад дзы ис, уый дӕр. Уымӕн их ныддӕрӕн кодта йӕ сӕнӕфсирты фылдӕр хай. Арцеуы дитенгих сӕнӕфсир фесӕфта. Исты нӕм дзы иу фермерский хозяйство. Мӕн цыдзы успевать кодта ӕртонынӕй, уымӕй ма йын 6 гектар баззад ноджы тонинаг. Мӕн ис 40% дӕр полностью фесӕфта. Дӕр крышала дӕр ницы райсом куыстмӕ куыддӕр ӕрцыдыстӕм, афтӕ рафӕдзырдтой иуылдӕр алы сельсоветмӕ дӕр мӕ нормально. Знауыры районы дӕр ацы сахатмӕ ӕввахс райдыдта ихымхӕццӕ тӕрккъӕвда уарын ӕмӕ цӕрджытӕн фесӕфта сӕ дыргътӕ. Тӕрккъӕвда тыхдымгӕ ӕмӕ ихуардыл тынгдӕр бахъыгдардта Знауыры районы Бехъмар ӕмӕ Хъорнисы хъӕуты цӕрджыты. Их сын ныцъӕл кодта сӕ сӕнӕфсир ӕмӕ фӕткъуыты. Фӕткъуытӕ кодта. Цъӕл кодта. Тыхдымгӕ ӕмӕ ихымхӕццӕ тӕрккъӕвда базиан кодтой Дзауы районы хъӕутӕн дӕр. Уӕлдайдӕр та Рукъ, Сох, Тӕхъи, Мултамугут ӕмӕ Кърозы хъӕутӕн. Тӕрккъӕвдайы фӕстиуӕгӕн ацы хъӕуты ранӕй-рӕтты фӕласта фӕндӕгтӕ дӕр. Дзауы районы администрацийы къухдариуӕгад ӕввахс рӕстӕджы фӕндӕгтӕ фӕстӕмӕ сцалцӕг кӕндзӕн. Оттаты Алена, Багаты Азиз, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Водоканалы сӕргълӕууӕг Цхуырбаты Алан информацион агентад Рейсӕн куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй райсом дыццӕджы горӕт Цхинвалмӕ нуазыны дон лӕвӕрд нӕ цӕудзӕн ӕртыццӕджы райсоммӕ. Централон магистралон хаххыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕй цӕудзӕн, уый аххосӕй. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.